Siemka, jesteśmy w Nikozji w Motorcycle Museum. Cyprus Motorcycle Museum. W samym centrum Nikozji, wjazd piątaka, właścicielem jest Nikolas. Idziemy obejrzeć eksponaty. It's alright. Yes, the park and go around Cyprus Museum. That would be good. This Yeah. is Cyprus Museum. Nico, I'm asking Nico where to go. First he said go to the park. If I was a tour Tu macie guide, matlesy. I'd make you a very nice tour, but I'm not a mechanic. You're a mechanic. BSA, Nortony, Ariele, Triumph. Ciekawy warsztacik. Να σου πω την αρρώστια τους, διότι έσασα πολλές golfing τώρα. Αυτές παραπάνω golfing που θωρείς στον δρόμο, εγώ που σε έσασα. Norton, Ευκέναν τρία χρώματα. Μαύρη χρυσή, μπλε χρυσή και τούτη. Douglas. Tylko w układzie Boxer. One słynęły z silników, które też były w układzie Boxer, ale umieszczone wzdłużnie do kierunku jazdy. Wyścigowe maszyny. MV Augusta. Besa. Kurde, patrzcie, jaki zbiornik flake'em malowany. Lata 80. Może nie, nawet 70. Pełną gębą. Royal Enfield. 53 rok, czyli jeszcze zbudowany w Wielkiej Brytanii. Tu mamy też BSA. To jest akurat Super Rocket 650. Tu mamy dwa gary w rzędzie. Co to było w ogóle? Sunbeam. To jest Sunbeam. Kolejny Royal Enfield. 49 rok. BSA M21. 38. Tu mamy nieodrestaurowaną sztukę. 36 rok. BSA model D6. Zawieszenie jeszcze, amortyzacja cierna. Tył na sztywno. O, tutaj mamy Maclesa. 350 rocznik 52. Model G3L. Triumph. 30 rok. Znowu Besa. Znowu Besa Bantam. Bardzo popularny w Wielkiej Brytanii motocykl, w którym jeździło wielu nastolatków w latach 60. To jest rocznik 54. Panther. Widziałem chyba tylko raz jednego na zlocie w Polsce.
Strasznie ciekawa konstrukcja. In Kiev kennen på sin Kiev 54 rok, 600. Jeszcze z wózkiem. Nierestaurowana sztuka. Dalej Bessy. Μετά το οποίο αλλάξαν, έκαναν τις διπλοεκέντρες. Τούτοι μόνο εκέντρες. Έκαναν Ariel. Kurde, to też ze 30 któryś. Gdzie tam 53 rok? 54. Ciekawa marka. James. To też będzie BSA. Όχι, το άστρο που έφυγα. To jest BSA C11. MZ z 70 roku. Tu była ciekawa naklejka. Tutaj trochę chomiki zjadły. Jest jeszcze szmatka tutaj. Kolejna MZ. Kolejna MZ 150. No kurde, nie wierzę w ogóle. Simpson. No i w ogóle motocykl, który był moim pierwszym motocyklem. Kupiłem go za 50 zł, słuchajcie. Lambretta LD 150. 57 rok była moja, ta jest 54 rok. Też w takim stanie wyciągniętym ze stodoły. Innocenti. Produkowana była przez Innocenti. Biegi w łapie. Wiem, że jest klub w Polsce tych motocykli, skuterów. Szkoda, że jest zakryte, ale biegi były właśnie w tej rączce. Sprzęgło, naciskało się sprzęgło i zmieniało się biegi, przekręcając całą manetką. Co to za szrot? To jest puch. So you like the bike? Suzuki, 80 rok, 8-zaworowa. Miałem przez chwilę 16-zaworową, nie polecam. 8-zaworówki dużo lepsze. Dobra, przejdźmy się jeszcze troszeczkę. Nie będę wam zanudzał. Gdy pan pokazywał moje mordy, lepiej skupmy się na motocyklach. Χαίρετε, καλή συνέχεια. Καλό νέο έτος. Έχεις κάρτα για να το email. Έδωσα του καλό. Ό,τι θέλεις να μας στείλεις. Εντάξει, ό,τι έχουν. Δεν το με την Goldwing, κρίμα να έφυγε τα στραφιά. Θα πεταχτεί. Να του πω το γιο του ρε κουμπάρι είναι... Κρίμα. Ναι, ναι, ναι. Να σου πω ότι αν μας σας στείλει δίνουμε εδώ. Μα ήταν, μα και στο βήμα της αν πολύ τα ωραία. Ήταν η Goldwing ήταν καλύτερη διότι μετά εξελιχθήκαν πολλά δυνάμω στα λεωφορεία. Όχι, ναι, ακριβώς εδώ να σου πω. Είναι τούτες που με τις παλάσκες, τα πράγματα όλα. Δεν τα βάλετε τώρα. Είναι και ο κομμαντάρι.
WLK. WLK z 42 roku. Ναι, δηλαδή μέσα από ο τείχος ο κότσινος, ανοίγω στα la πότα στα δεξιά. Africa Corps painting. This is an original bike from Africa Corps. All what you see here, Cyprus is a British colony up to 1960. Yeah. Cypriots have been sent to the war from the British. This is an original certificate that you can see here from the Cypriots who fight in the war. In El Alamein, in Poland, in France, in England, in all the, let's say, action danger zones they had the British to fight against the Germans. The Americans is allies, so anything they send at that time, after war end, they come back to Cyprus as British colony. Yeah. The same happened to the Germans that lost the battle. Anything that is captured, they bring it to the colonies. They use it till the end, and then when it has no work for the army, they have to abandon it or sell it. This is how these became, let's say, like you see them. I've seen few Saharas, you know, BMW Saharas brought back from fight in Africa, in Portugal. The guy have like 15 of them Yes. in private collection. Yes, That's a huge money now. yes, I know. It's expensive. If you like to see this there. No, ciekawa kolekcja. O, kolega ma takie Kawasaki akurat. No i oczywiście jest mnóstwo czasopism, które kiedyś, jako że nie było mnie stać, wyciągałem w Anglii ze śmietników. Nic, to kończymy wycieczkę. I 450? Przepraszam, że ja tak do Suzuki podchodzę, to jest GS 400. 76 rok, ale akurat siedzę w temacie. 60? Ale fajny bak. Jasne, że 60. R60, 60 rok, ale ciekawy bak. Nic to, lecimy stąd. Ale fajne miejsce, naprawdę fajne.